Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ныртӕккӕ ис Дыгуры районы. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Дигорайы цӕрджытӕ. Цавӕр хъуыддӕгтӕ сӕ тыхсын кӕны, уый бынаты базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дигорайы культурӕйы бынӕттон хӕдзарӕй нӕм рацӕудзӕн комкоммӕ бастдзинады. Алинӕ, дӕ изӕр хорз, радзур ма нын бӕлвырддӕр фембӕлды тыххӕй, цавӕр фӕрстытӕ сӕвзӕрд цӕрджытӕм Битарты Вячеславмӕ? Сабинӕ, дӕ изӕр хорз! Ныртӕккӕ стӕм Дигорайы культурӕйы хӕдзары. Ам абон ӕрбамбырд сты Николаевскы, Мостыздӕх, стӕй Дигорайы цӕрджытӕ. Фембӕлынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ, фарстатимӕ. Радон хатт та Дигорайы цӕрджытӕ фӕрсынц районы рынчындоны тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, цӕмӕй рынчындоны дзӕбӕх кӕныны бар сын уа, уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Стӕй уыимӕ ма тӕрсынц, рынчындон тагъд рӕстӕджы кӕй сӕхгӕндзысты, уый. Уымӕй. Гожысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дыууӕ хатты рынчындон бабӕрӕг кодта, цӕмӕй йӕ сбӕлвырд кӕна, цы куыд уавӕр у ныртӕккӕ рынчындон, уый тыххӕй. Куыд загъта, афтӕмӕй дохтырты нымӕц нӕ фӕкъаддӕр ис, стӕй рынчындонӕн сӕхгӕнынӕй тӕссаг нӕу. Уыимӕ ма Дигорайы цӕрджытӕ тыхсынц, Тауаситы онгыл цы зӕронд ӕмдзӕрӕн ис, уый бынтон заууатмӕ кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй. Сӕ курдиат бахастой Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ исты федералон программӕмӕ гӕсгӕ сын ног хӕдзӕрттӕ саразой. Дарддӕр дӕр уын хабӕрттӕ хъусын кӕндзыстӕм. Сабинӕ. Бузныг, Алинӕ. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, комкоммӕ эфиры Дыгуры районӕй уыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Уым Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмбӕлы районы цӕрджытимӕ.